Khakchang ha, tini no bo khe Isor ni kautma salaima, are khaphang uaingsouhmo le, spiritual wo chung brekhe being tai biadi kroi khe tongma. Spiritual wo chung brekhe healthy khe chung tongma. Godly life khe chung brekhe thang tongma. Lainai class wo chung salai ha, chini bahai mthui yo chung brekhe being tai biadi kroi khe chung thang tong mi nang. Abo ni kautma chung tei chung salai ha. Tini khe chini spiritual wo, phola wo chung being tai biadi kroi khe chung tong ni nang. Mami sing khe Bible chung no phrungmo tong ou, bahai mthui yo se chung mphung ye tuisa khe sa le chini hammo ma tong ou. Bo se phola mdila khaoh bai ong ha sing khe bukhaoh bukhaoh wo hammo ma tong ou, are se. Roha bai akhe sorgo pho hammo ma tong ou. Chini bo spiritual ni thangmul no chung kaham khe tuisamo le. Are hing ye chung dophaima Timothi bsong sungbrima ni tangchai aro pora khe mai ou. Yar mi chung spiritual ni jila khaoh bai se chung kaham khe chung thang tong ni nangmo ma Bible chung no clear khe phrung ou. Yar mi chung spiritual wo chung brekhe kaham khe thang tongmai ma, abo ni kautma no tei yo chung salai na. Nung no ang kaba ou, yaphang chiyom chudo thor ye phola ni khunju bai khe bkha ni doka phiao ye khnanai panda wo Jisu Khristo ni mmung bai khe nung no ang kaba ou. Nai di, spiritual wo healthy khe chung thang tongnai ha sing khe, chung godly life khe chung thang tongnai ha sing khe, kedouh point no tui ye chung salai na. Kehama le tma hing sing khe faith, khathoimo se. Bo khathoimo no chung knoi khe chung baoh mai ou. Kehama le tma hing sing khe saving faith. Abo saving faith hingmo khe chung khathoimo deing yo chung tuikhouhmo maimo, abo khathoimo ma se. Abo khathoimo maimo, abo tuikhouhmo le tre le kma ye thanngmai ya. Bo saving faith le chung tre le kma ye thanngmai ya. Abo le chung Bible pore khe chung mai ou, Hebrai bsong sungchinima ni tangnima aro pore khe chung mai ou. Chini khathoimo ni mkhu tuinaiha le Jisu Khristo sei, akhe splung souhnaiha pho bung sei. Are mi chini bo khathoimo, bo saving faith, bo khathoimo le thir se, kma ye thanngmai ya. Khemo thohphi ya Khupor Kaham Johon bsong sungchima ni tangkhol phechai aro pore pho no chung mai ou. Chung le tre le kma ye thanngmai ya. Keha pho chung no le seih ye tinangmai ya, Kchusoyang Isor ni yak ni, ba Jisu Khristo ni yak ni chung no keha pho seih ye tinang thanngmai ya, chung tre le kma pho no kmamai ya. Yar mi bo chini saving faith le thir se. Bo se ang sanimo khe, chung salboi sal wo chini khathoimo bai khe chung thang ye tong ni nang ou. Abo ni kautma no se ang sani nai mi. Ro purthimbi yo chini thing yo kaham hamya souhphai nai. Uana chinta dukho kosto jater jat souhphai nai. Akhe souhphai pho Isor no khathoimo kchaih khe tong ni nangmo ma. Abo kautma no se ang sani nai mi. Tma hing khe chung le Jisu ni deing yo thoi khe sorgo thanngnai rao se. Are mi je pho khathoimo no yak hoihnai ong ya. Bible chung no phrungmo tong ou, Kuare Rchamung lombor 103 ni tang 19. Kchusoyang le kchuha wo se bini singkason song ha, akhe bung ha tuimo le joto ni sahka wo khohsing ou. Nai di, Isor se joto ni sahka wo khohsing ye ha tui ou. Aro mi joto se bini yakpha bsing yo se. Joto se bini control bsing yo se. Are mi se aini khaukchuimo dukho kosto souhphai pho, tma ni ang bung no khathoi ya tongphi ni? Bung no ang khathoi ye se tong nai. Isor se purthimbi manang no tui ye tongmo rao panda wo. Bible chung no phrungphi ou, Mti kautma bsong sungthamma ni tangma manchi tangdouhma. Nung nini jesuh khaphang bai Kchusoyang no asa di. Nini saohgutheh ni bkha bai nuhmo no ta khathoi di. Nung jesuh hing tongmo lama wo Kchusoyang tong ou hing ye choung la di, akhe se bung nini lama no spleing ye ri nai. Ro chung pore khe mai ha, Kchusoyang Isor no chung asa ni nang ou. Chini lama wo Kchusoyang Isor tong ou hing ye chung si nang ou. Are ong khe se Kchusoyang Isor abo chini lama no spleing ye ri nai. Yar mi chung Kchusoyang Isor no khathoimo ma chung nang ou. Kuare Rchamung lombor 37 ni tangbroi manchi tangmo ma, aro pore khe chung mai ou. Kchusoyang no khakchangmung khe ye la di, akhe se bung nung no nung mai mchumo dei ri nai. Sasaoh no yaphaih di, Kchusoyang ni thing yo bung no khathoi di, akhe bung se khenang nai. Kchusoyang Isor no chung khathoi ni nang ou. Snaih thongla thing yakaru khe Kchusoyang Isor no chung la ni nang ou. Akhe se bung khenang nai are ou. Are mi je souhphai pho Kchusoyang Isor no khathoi ni, akhe khathoi di. jesuh phai pho khathoi tongmo no boiphlai na. Nai di, chung le nuhmo bai le hing ya, himba khathoimo bai se hing ou. Daphinaima Korinth bsung sungmo ni tang 7, aro pora khe chung mai ou. Yar mi bo chini salboi sal wo khathoi tongmo ma kchaih khe bung no chini thing bipod souhphai pho, dukho kosto, uana chinta solemo souhphai pho, Kchusoyang Isor no khathoimo chung yak hoih nai ya. Bodei khe chung tong khe se chini spiritual wo being tai biadi kroi khe chung godly life khe chung thanng tongmai nai. Knoima point le tma sing khe, a life of prayer, ni thangmul ksungha wo prarthana bai khe thanng tongma. Bible chung no phrungmo tong ou, Dophaima Thessalonika bsung sungma ni tang 17. Isor no uaingsouhma saingphlai di. Isor no uaingsouhma saingphlai di. Chung khathoinai rao le uaingsouhma saingphlai tong ni nang ou. Bo uaingsouhma saingmo, bo prarthana le chung Kchusoyang Isor bai khe gbomha onglaimo se, tongsmailaimo bthai se. Nai di, chung se uaingsouhma saingthaih ya ong tong khe, sasaoh no Isor bai kchalma khe kaohlaisa tong ha hing ye chung siyatma se. Ang se uaingsouhma saingmo bangthaih ya thanng khe, aini thangmul wo prarthana se aini thing yo kroi tong ha sing khe, ang le Kchusoyang Isor bai kaohlai ha. Ang le Kchusoyang Isor bai khe tongsmailai si ya hing ye chung siyatma se. Chung girja pho hah tong thou. Bo se ang prarthana kroi ha sing khe, ang le Kchusoyang Isor bai khe kaohlai se. Bo prarthana le Kchusoyang Isor bai khe gbomha khe onglaimo bthaima. Yar mi chung spiritual biaram kroi khe tongnai ha sing khe, chung prarthana le bari nangthouhma se, chung khe phlai ni nang ou. Kethamma point khe, meditate upon the word. Bible poremo loge loge wo abo kauthai no choungsuh di. Isor ang no abo kauthai deing yo tma sa ni choung, tma phrung ni choung, abo no choungsuh di. Nai di, taoh ni khathoinai le Bible pore ye abo kauthai rao no choungsuh ye thunai se kroi kha. Mobile nai dei nai dei thunai se bang thanng ha. Mobile tui ye se muhtroi thanng ou. Khathoinai rao le akhe ongnai ong ya, thu ni skang wo sa ong pho Bible kauthai pore di, are ya khebu Isor kauthai khna ye abo no choungsuh ye thu di. Dayouh no chung snung na. Chung Bible pore khe mai ou, Kuaire Rchamung lombor 133 ni tang 60 yo tang 8. Ang thuthai tong ye nung no choungsa khe, akhe hor srung airi ye nung no uaingsouhsa khe, aini asamo nung ongsa bi mi, akhe nung bai krokhloh yag mi, khaka ye ang rcha nai. Ang nung no kchui ye gba ou, nini yakgra bai ang no romsao ou. Nai di, ro pore khe chung srai khe mai ou, thuthai tong ye nung no choungsa khe hing ou. Dayouh le hor wo pho, thu ni skang pho Kchusoyang Isor no choung ye se thu ou. Abo ni deing yo se bini thing asama souhphai ou, khakchangmo souhphai ou, rchahma souhphai ou. Yar mi chung pho Bible ni kautang no chung pore ye, poremo maha ya, abo no chung choungsuh nai nang ou. Khe mangthoh phi aro tre thaiha phehsi mchu phi ou, abo le tma sing khe, always obey God. Abo Bible kautang nung poremo no kau lamo ma nang ou, nung no phrungmo ma no nung samung wo phrang ni nang ou. Bible chung no phrungmo tong ou, Tuimung Risnamo songkhol 7 ni tang 10. Aro mi Kchusoyang nini Isor ni khorang no khna ye kau la di. Akhe tini ang sa ye rimo, bini kau rimo bthai tuimungma rao no tang di. Kau la di are hing ou. Isor ni kauthai no pore ye chung kau lamo ma nang ou. Tuimung Risnamo songkhol 8 ni tang 1. Tini ang sa ye rimo kau no tang yag naima tikna lamo bai Kchusoyang nini Isor ni khorang no khachaih khe khnanai ong sing khe, Kchusoyang nini Isor nung no ha ni joto jati rao ni slái kchu wo tuisa nai se. Ro pore khe chung srai khe mai ha. Chung khnanai ong ni nang ou, kau lanai ong ni nang ou, samung wo phrangnai ong ni nang ou. Are khe se Kchusoyang chung no ha ni joto jati rao ni slái kchu wo tuisa nai se. Are mi se chung Isor ni kau no pore na, abo no choungsuh na, akhe samung wo phrang na, kau la ye chung samung wo phrang na. Bodei khe chung samung wo phrang khe se chung spiritual wo biaram kroi khe chung tong nai. Kebroima point le tma hing sing khe fellowship. Fellowship chung, chung ching chung wo tong smailai ni nang ou. Chung ching chung wo chung encourage khelai ni nang ou. Bible kautang khe pore nai. Hebrai bsung 15 ni tang 24 ni chi yo tang 25. Akhe chung ching chung hiaolai yag naima bai samung kaham tangmai yag naima bukha no ksalai na. Nraoba Chubagra ni sal souhphai ni ong tongmo si ye tong mi ba, keha keha brouh le malai yag naima no gona khe ya ongmo dei tong ya mani, chung ching chung tre se bukha phaing rilai ye malailai na. Ro pore khe chung srai khe mai ou. Chung ching chung hiaolai yagmo ni kautma no sa ou. Akhe chung ching chung tre se bukha phaing rilai ye malailai na, malailai tongma. Chung ching chung tong smailai ye, fellowship khe tonglai ye, chung ching chung bukha wo phaing rilai nai, chung ching chung dumsalai nai, chung nang ou. Bo tong smailaimo le, bo chung girja hahmo pho keha tong smailaimo mthaima se. Chung fellowship khe tongmo se. Soba thanngmo pho ongthou, seminar thanngmo pho ongthou, prarthana thanngmo pho ongthou, nouhkhong prarthana thanngmo pho ongthou. Bodeima joto activity khathoinai rao ni samung wo chung tong smailai si nang ou. Boro wo se chung bkha phaing malai ye chung gbomha onglai ye spiritual wo chung biaram kroi khe chung tongmai ou. Yar mi chung uaingsouhma le chung khathoinai rao le sa ong khe tongmai ya. Chung ching chung wo phaing rilai nai se. Amo no Jisu Khristo khathoinai rao no church khai khui nang ou, mthoh khai khui nang ou. Tma mi sing khe chung ching chung phaing rilai nai, chung ching chung encourage khelai nai, chung ching chung dumsalai nai, chung nangmo ni panda se. Are mi bo fellowship tong smailaimo ma chung bari nangmo mthaima. Kebama point le tma sing khe forgiveness, khoma rilaimo ni kautma. Bo no pho chung knoi khe chung bchi na. Kehama le tma sing khe, Kchusoyang Isor ni thing yo chung khoma saingphlai na. Nung pap samung tangmo nung si de si si ya, abo le nung si ya phung tong ra thou. Himba Kchusoyang Isor ni thing yo juge ni chung khoma saingphlai na. Bible se chung no phrung mi, Probhu phrungmo prarthana wo Jisu Khristo chung no phrungmo tong ne. Akhe being chini thing deramo rao no chung kar maimo dei, chini deramo rao no pho kar khui di. Juge ni se chini deramo rao no pho chung Kchusoyang Isor ni thing yo khoma saing nai, kar ye khuihmo ni panda wo chung khoma saing nai nang ou. Yar mi chung Christian khathoinai rao le Kchusoyang Isor ni thing yo chung bom khlai ye, chung tang deramo joto no chung khoma saing ni nang ou. Akhe ang tma tang dera tong, ang si ya phung tong ra thou, arphuh Kchusoyang Isor thing bom khlai ye chung khoma saingmo ma nang ou. Bo se chini thangmul wo chung samung wo phrung ni nang ou. Khe mangthoh phi aro te the ang phehsi mchumo khe, being chini thing tang deramo no chung kar khui ni nang ou. Probhu phrungmo prarthana wo chung Kchusoyang Isor ni thing chung khoma saingmo le, chung se skang being chini thing deramo no kar khuipai ye se, aini deramo no pho kar khui di, are se Kchusoyang Isor ni thing yo saingsa man panda Jisu Khristo chung no phrung ou. Yar mi chung ching chung wo pho chung kar khuilai nang ou. Bo se khathoinai bsing yo le bari nangthouhmo bthai le. Nai di, maya bai khoma le pal pal se hing ou. Keha brouh se aini thing yo le maya tong ou hing ye sa ye, khoma khemai ya ong tong khe, bung le maya se kroi khou. Tma mi sing khe, maya bai khoma le pal pal se hing ou. Ani panda Bible chung no phrung ou, Ephesi bsung 4 ni tangkhol 11 bai tangkhol 12. Nrao ni khahamlai yama, saohthraingma, ging, sagruhlaima, akhe mung hamya salaima no nrao ni thing ni jesuh hamyama ni loge wo khui yag nai khe thou. Nrao kching nrao hiaolai di, khatungsung nuhlai di, Khristo nrao ni hamyama no karkhuimo dei, nrao kching nrao pho karkhuilai di. Oro pore khe chung srai khe mai ha, Khristo nrao ni hamyama no karkhuimo dei are hing ou. Chung kching chung pho karkhuilai nang ou. Yar mi chung kching chung hiaolai nang ou, chung khatungsung nuhlai nang ou, chung kching chung wo karlaimo ma, khoma rilaimo ma nang ou. Nai di, chung se being bai phehlai khe, dai phroi phroi se khoma khe hoih di. Abo khoma khe hoihmo wo le chini se lab tong ou. Tma hing khe, nini bkha tongthao thanng ou. Khoma khe hoihmo ma le nini bkha se tongthao thanng ou. Nai di, khoma rima le point tong khe se khoma ri nai hing ye ta choung di. abo le khoma khe nang mai ya. Point no rtuh tong ha sing khe khoma khe nang mai ya. Tma mi sing khe, Jisu Khristo chung no khoma khemo pho point kroima bai khe se khoma khe ou. Yar mi point no rtuh tong ha sing khe, abo point le nung no khoma khe ri mai ya khe khui nai se. Point kroima bai pho se kari khuimo ma chung le nang ou. Yar mi chung ching chung wo khoma rilaimo ma, point kroima bai pho se, Jisu Khristo chung no point kroima khe se khoma khe ou. Khoma khe ni pho mchang ya chung le. Arpho Jisu chung no maya ong mi, abo maya ni bthaima bai khe se chung no khoma khe ou. Yar mi chung bini no khoma khe ni pho maya ni bthaima deing yo se. Tma mi sing khe maya bai khoma le pal pal se hing ou, bo no chung si nai nang ou. Akhe kedouhma point le kmai sing khe, listen to the Holy Spirit. Phola Kthar ni khorang no khna ni nang ou. Tma mi sing khe nai di, chini bsaoh wo le, chung khathoinai rao ni bsaoh wo le Phola Kthar ha tongmo kuarenouh no se. Yar mi chung le tma khe ni nang ha sing khe, Phola Kthar ni khorang no khna ni nang ou. Phola Kthar bai khe morsuhmo se chung no le. Chini thing se Phola Kthar tong ou, chung no phrungnaima, chung no tuithenaima, chung no yak tonaima, chini saohslái yo uaingsouhma sainaiha pho Phola Kthar se. Bodei khe se chini thing nouhthaoh la ye Phola Kthar tongmo panda wo, abo Phola Kthar ni khorang no chung khna ni nang ou. Bo se chung khathoinai rao, chung Christian rao, Phola Kthar ni khorang no khna ni boiphlai ya. Yar mi ro chung uaingsouhma le kmai sing khe, Phola Kthar ni khorang no chung khna ni nang ou. Listen to the Holy Spirit hing ou. Phola Kthar bai khe chung no morsuh mi. Bo se chung tma khe phi ha sing khe, chung khathoinai rao Phola Kthar no se khatguna ri ou. Ephesi bsung sungbrima ni tangkhol phehchi yo pore khe chung mai ou, chung le Phola Kthar no khatguna rimai rao chung ongmai ou, karimai rao chung ongmai ou. Bini khorang no chung khna ya mi sing khe chung Phola Kthar no khatguna rimo ong ha. Yar mi bo mungdouh point no chung samung wo phrang na, bo mungdouh point no chung samung wo phrang khe se, phola wo chung beingtai biadi kroi khe, chung spiritual wo healthy khe chung thanng ye tongmai nai. Khakchang ha nrao bchinai asa khe ou, tini Isor ni kautma chung salaimo, gothoimo bai chámo deing yo chung no bchimai nai ba khe samung wo phrangmai nai, Kchusoyang Isor srabo kta khe ri ni thou. Khakchang ha.